Buset, roti dicet. Apa nih? Emang tembok. Aduh. Nah. Tadi lu bolehin apaan itu roti? Ini emang aduannya kemarin nih. Jadi kalau rotinya ada timpalannya sama ini. Oh, emang apa namanya itu? Baca. Enggak sekolah mamang ya. Kagak. Gua makan coba ini. Ini buka nih. Nih, buka cing makan cing. Apaan ini dia? Pakai ditanya makan aja. Emang ini hitam-hitam nanti kagak pahit ini? Kalau kata Pak Amir memang itu udah lewat 2 bulan ibu kontrak di situ. Ah, bisa aja Pak Amir bilang begitu karena rumahnya mau dijual. Tuh gosip Pak, gosip nggak mungkin, nggak mungkin. Gosip. Kalau gosip saudara ibu. Gosip itu gosip apa? Gosip saudaranya bodong. Lah saya mau jadi gosip. Iya. Gosip. Kalau memang keadaannya begitu, yang usir ini Mali. Mali yang datang ke rumahnya saya. Rumah Pak sendirian coba pikir. Bodong. Ya Pak, tanggung jawab. Saya juga kalau sampai nggak ketemu si Mali, penasaran saya orang dibikin luka begini hatinya Pak. Jadi kalau orang diusir begini aja, kalau orang ini nggak ditempatin lagi kan nanti dia kemana pergi? Betul Pak. Iya. Saya sedikit banyak kan Pak, perabotan saya ada, barang saya ada. Tuh, coba. Kalau saya pindah begitu aja saya. Siapa yang bawa nanti barang saya, perabotan saya? Siapa yang bawa? Lakinya kalau ada lakinya. Lah kok laki saya? Sekarang ibu selidik, saya juga mau cari si Mali di mana adanya. Membikin susah orang. Iya, mentah-mentah kita janda, nggak dipandang sama sekali. Sama anak janda dua-dua, digituin aja. Kalau saya punya laki Pak, laki saya nulungin nyari tempat di mana di mana, yang usahain. Tapi kan saya kagak punya laki berdua Pak. Udah, Bu. Pikirin coba apa? Udah, pikirin. Tenang Bu, tenang. Punya kagak punya laki. Oh, begitu aja rumusnya. Selidik si Mali di mana adanya. Di sini, tapi jangan terlalu dekat begitu. Saya penasaran orang mau bikin susah orang, Pak. Lu tenang, nanti gua cari si Mali. Bodong. Nggak usah. Ini darah lagi emosi. Emosi, Pak. Pokoknya Bu Nori sama Bu Ati tenang. Persoalan ini sebab menyangkut masalah bodong mantunya, si Mali. Jadi nanti dia tanggung jawab. Tolong ya diusahain biar dapat sangonnya. Jangan bodong nanti yang ngurusin. Ya kalau gitu Pak, saya nggak lama-lama di sini. Tolong urusin Pak. Ya. Tolong. Mudah-mudahan bisa. Tolong selesaiin urusan ini saya supaya jangan sampai saya keblangsak Pak. Ya kalau gitu semua pulang. Iya Pak, permisi Pak. Lah bibir gua keangi. Misi Pak, Pak mau ke rumah kapan mau ke rumah Pak? Nanti kalau ada waktu. Saya kalau belum ketemu si Mali belum senang. Nanti kalau ada waktu. Waalaikumsalam. Nanti dia nyusul ke kelurahan lagi nih gara-garanya nih. Si Mali? Itu, Bu Nori. Bisa kalau belum ketemu sama si Mali. Belum ketemu bodong. Itu pura-pura. Ya. Ini Bali katanya mengusir dia, perintah dari Pak Amir. Katanya. Nah, sekarang Pak Bodong ini tangani supaya tahu siapa nih yang sebetulnya. Keluaran dari mana omongan ini? Apa dari si Mali, apa Pak Amir sendiri? Apa memang dia sendiri? Ayo, Boy, kita selidiki kali. Hah? Film apa namanya ini? Ini film luar negeri. Namanya Tuan Star Menastai. Artinya apa itu Mali? Nggak tahu. Nggak tahu. Pakai nanya nonton aja nggak apa Mang? Orangnya cakep-cakep banget, dipedet apa gimana nguatin itu Mali? Ya ampun, deh, TV dipedet. Kau ninja. Gua tahu ada pintunya ya, ada pintunya ya. Kalau ada tamu jangan norak begini nih. Saya yang malu. Lah bukannya norak, gua mau baru lihat juga Mali. Tuh liatin tuh. Nah ini jalan terus kemana Mali nih? Mana? Nih jalan nih. Ini? Ya. Jatinegara. Aduh bener-bener parah amat sih Mamang noraknya sih Mang. Lah iya lu makanya belum nggak tahu aja, gue lihat juga baru. Berisik amat sih. Wah bekai. Ban? Bekai. Bekai. Ya Allah, cakep-cakep banget perempuan le. Ya iya masa kayak Mamang jelek. Ah, bisa aja. Wah, iya. Lu mah enak orang laki kayak pada nonton, gua mah belum rapi. Lah, iya bener itu. Ya. Lah, itu bisa lari. Itu ada anjing. Dari mana masuknya itu dia? Ya. Anjing masuknya? Iya. Nah, dari sono dari kolong balik, mari. Itu emang filmnya udah jadi di situ, Cing, Mang. Lah, noranya parah amat ya. Bukannya norak, gua nggak ngeliat anjing masuk ke situ, datang-datang udah numplor di situ. Adegannya ceritanya dia nih, ya, ketiup angin, angin topan. Jadi maksudnya jemerari nih, ditulungin sama anjing. Dan angin nggak ngeniup kemari mana ini? Kita pun jadi kata nonton topi jadi berantem aja bertiga-tiga. Ini dia ngapa yang gebuk nangis aja? Hah? Yang gebuk nangis. Giginya sakit. Tuh lu lihat tuh. No. Ini bocah sering nyuruh masuk, ya itu bocah. Bapak tuanya. Ah. Tensinya nggak ada, Cik. Hah? Tensinya. Dia colok aja ngapa gue pengen nonton. Mang, makan, Mang. Iya, ya. Nggak ada film Andia apa? Apa? Nggak ada film Andia apa? Apa sih yang Andia, Cing? Itu yang anak-anak sedang resep sekarang, film aja namanya. India. Iya. Ya, saling bohong ini. Lah film India, Andia. Beneran aja dikit. Makanya bapak lu tuh, kita udah bersyukur sekarang. Rezekinya Mali, rezekinya kita. Kayak namanya berkat doa empok itu namanya nanti Mali. Si Wali makan roti aja dicetet. Diapain? Buset, roti dicet. Apa nih? Emang tembok. Aduh. Nah. Tadi lu bolehin apaan itu roti? Ini emang aduannya kemarin nih. Jadi kalau rotinya ada timpalannya sama ini. Oh, emang apa namanya itu? Baca. Enggak sekolah mamang ya. Kagak. Gua makan coba ini. Ini buka nih. Nih, buka cing makan, Cing. Apaan ini dia? Pakai ditanya makan aja. Emang ini hitam-hitam itu kagak pahit ini? Kagak, campur areng. Areng? Bahannya dari areng. Tuh, lihat. Tuh. Iya benar. Tuh, gambar petak tuh. Tuh, cakep aja perempuan. Kalau lu dandan begitu gue hebatin itu. Kenapa? Lu bisa dandan kayak itu. Lagu banget. Iya, cakep. Puas kan? Ya kan? Ngomong-ngomong dia masuknya dari mana itu ngomong-ngomong dia? Pakai segala nanya, nonton aja udah, nggak usah pakai nanya barang dari mana, apa dari mana, nonton aja. Masa saya boleh nyolong, saya bawa kemari? Bukannya begitu, gue curiga kan namanya bukan apa-apa ya, kan banyak udah bangku, lemari, lah TV gede kayak gitu. Lu jual apa? Kan gue punya banda apa-apa kita. Manusia kan yang penting udah mau usaha. Bener ya, ya kan? Iya. Biar kita tonggang-tonggang setiap hari nggak usaha, rezeki nggak akan datang. Ya itu kan berkat doa gua juga, itu namanya empok lu. Ya. Dari dulu lu jadi maklar rumah, lu udah ada dagingnya kali li. Emang tadi tulang mulu. Ngomong aja. Bukan, gua nggak perilangan lu namanya jatah sama gua. Gua kenal sama makan ikan karing kan sekarang. Dia ngomong-ngomong, udah ngantuk belum? Belum ngantuk emang apa lu? Emang sih udah ngantuk belum? Belum emang. Emang mau kemana lu? Saya besok mau ke kantor pagi. Ada urusan banyak. Iya. Banyak urusan yang lain, perlu saya selesaikan. Saya mau tidur dulu. Tidur? Tapi matiin ya. Mari. Ngomong-ngomong matiinnya apain ke dia? Siram. Wah, goblok juga lu. Karena matiin TV disiram. Lah kan dia yang ngerti pengen dipukul supaya mati dipukul. Dipukul TV-nya deketin. Nanti kan kabelnya koset, kabel semua mati semua. Bang gimana? Ini kan ada ininya tuh. Ada remote-nya namanya, ngerti remote? Tuh. Agak. TV dipegang, remote pegang, dicetet, set, mati. Wah, jadi kalau itu dipincetin? Ya, dipincetin kan pada pegel dia nih. Pada pegel dia nih. Bukan dipincetin, dipencet. Dipencet? Tuh, tangannya tuh, liatin. Tuh. Ya. Ini kemari, Ya. Ini ke sono, thread, mati. Lalu dia masih nggak ada aja. Ya orang ini belum dipencet. Oh, belum. Lo kalau lagi ada malir tuh bisa nyetel ya. Ada mobil, ada mobil. Ada mobil, mari. Wah, Itu kebentur mobil gua. Lah ada mobil di TV geser kemari. Emang ngapa, Cing? Gua takut. Oh, ada yang gede banget mobil, aduh gua takut seruduk mobil. Itu mah ya bener-bener itu mobil cuma disebutan itu kagak bakalnya. Dah gua gampang. Gak ada mobil di TV kenceng banget lompatnya. 3 hari emang mampus lu nonton TV. Udah ya? Ya dah. Kalau mau disetel apa ntar, ya. Jendela jangan lupa ditutup, ya. Tutup. Oh, iya. Dia bisa nyeplos jendela dia. Maksudnya tidak ada maling. Ya, saya mau tidur. Iya dah, iya. Hati-hati. Iya. Tuh. Baru hebat si Mali tuh. Nah iya baru sekarang nama kelihatan dia itu. Duitnya rumahnya ada juga. Ya ada buatannya namanya kita nggak sia-sia ngurusin si Mali dari masih kecil.